Tapeubeuet aneuëk droe teuh mantong, tapeusikula aneuëk droe teuh mantong, aneuëk droe teuh mantong. Han seulamat Teungku, meunyoe aneuëk laén hana seulamat dalam peundidikan. Nyan nyoe ngon kon neukalon keudroe teuh. Ka sama-sama rayeuk teuh lawét nyoe. Ilôn ka lôn wét-wét, lôn ka lôn kalon keuadaan, droeneuh pih ka neurasakan keuadaan. Aneuëk tanyoe na peundidikan, aneuëk yatim hana soe peubeuet. Reuloh awak nyoe singoh. Ireuloh aneuëk geutanyoe nyang na dalam peundidikan. Mereka bukan penjahat, tetapi tidak ada yang mengarahkan dalam kebenaran. Nyan keuh nyan alasan, antara laén lôn pribadi lôn cok jalur. Peue jalur? Hana lôn seumike panyang-panyang that lé, hana program meunoe-meunoe meudeh lé, saya mengambil satu jalur. Bah lôn cuba. Bah lôn meungon ngon aneuk manyak nyoe. Bah lôn meungon ngon ureuëng nyoe. Ureuëng droeneuh hana meusti beusaban teuh mandum, sabab mandum payah taseulamatkan. Makanya, lôn ci cuba seumampu lôn tuan. Pribadi-pribadi yang mau untuk saling mendukung, saling membantu bak tapeuseulamatkan gaséh sayang Allah keuneubah Nabi Muhammad nyang na dalam dunia nyoe. Seumoga harapan dan cita-cita geutanyoe neubri peurtolongan lé Allah. Nyoe ka itamong thon keulimong, kami hana salah lôn. Uroe malam hana éh-éh. Khue mujeuet bak jalan tabi-tabi. I dayah hom lagée haba nyan yue. Hai na ti gurée-gurée na i dayah. Ramé ti ureuëng nyoe geusaweue-saweue. Aneuk miet nyoe nyang na i dayah. Ha, pakon lôn jak-jak? Karena na masalah. Ha, lôn paksa tuboh, lôn paksa badan, lôn paksa ubé mampu. Nyoe ka lôn curhat bak droeneuh, meunyoe ramé ureuëng tanyong, pakon hana neudong-dong, biya pakon pulan, pakon puléh. Kalau mereka tak terselamatkan, meunyoe awak nyoe hana dikira na perlindungan, maka awak nyan akan berbuat semena-mena. Persoalan ka lheueh tangieng-ngieng barokon, ka seb bék lé tapeugah haba awai. Nyoe uroe nyoe geutanyoe tamulai babak baru, tamulai dengan rencana baru. Jangan sampai aneuk yatim, aneuk ureuëng gasien mengambil jalan pintas yang mereka anggap pantas. Maka ramé-ramé nyoe tacicoba, tacibimbing, santunan nyoe bék sithon tiga, ku han tingat ini sithon tiga. Apabila peureulée tapeugét sibuleuen tiga, ramé-ramé tanyoe mangat seubeutôi jih. Cuman padum droe aneuk yatim nyang na bak geutanyoe. Watée lôn deungoe bunoe lheueh limong boh gampông, aléh nam boh gampông nyang woe u masjid nyoe. Lhée boh gampông. Berarti aneuk yatim juga lhée boh gampông. Man meuribée geutanyoe dalam lhée boh gampông nyoe. Ék mungken han seulamat awak nyoe. Kiban cara biak, lagée cara nyang kana nyang ka tapeugét-peugét. Droeneuh mandum na majlis taklim, nyang inong-inong sira neujak beuet neumé breueh. Keu saboh breueh nyan, ka aneuk yatim. Neupeusapat breueh saboh-saboh reugam sapo sira neujak beuet. Nyang agam-agam neumé péng 2000, 5000 sapo sira neujak beuet. Watée trok buleuen, tacikumpolkan breueh nyoe nyang lhée boh gampông, padum kilo na. Lôn bileueng aneuk yatim bunoe nyang na ateueh panggong, aléh habéh iék mandum aléh hana. Takheun le that lhée boh gampông nyoe 20 droe aneuk yatim. Man meunyoe meureumpok breueh teungku 200 kilo, kan na breueh lam sibuleuen 10 kilo sapo. Nyan kan haba bangai, haba nyang lôn peugét lawét nyoe. Lheueh kupeugah kupeubuet. Ka kupeugah-peugah tu. Lôn treun droe ka dalam gampông untuk liak peusapat breueh nyan. Lôn pakat aneuk miet dayah nyang rayeuk-rayeuk. Kon ka aneuk yatim di dayah, ka aneuk yatim lam gampông. Na péng bak pengajian lam tiga, lam sibuleuen, na tabeuet i geutanyoe peuet goe pertemuan karena beuet mingguan. I gampông jih na péng 500 ribée, lhée goe beuet, peuet goe beuet. I gampông jih na 500 ribée. I gampông jih na 500 ribée, na péng teungku 1,5 juta. 1,5 juta. Tatamah lé geutanyoe ureuëng tuha 200 ribée sapo, ka na péng 2 juta. Awak nyoe 20 droe, na péng teungku paleng kureueng hana le han seb nyan. Breueh 10 kilo, péng 200 ribée. Tieb buleuen tabagi keu aneuk yatim lam gampông. Insya Allah, Aneuk nyoe seumatéh Teungku. Ahsin ilan nas tasta'bid qulubahum, Nabi peugah. Kalau kamu sering berbuat kebaikan kepada orang lain, maka kamu akan mendapati orang yang engkau berikan kebaikan. Barô jeuet tapeugah haba ngon aneuk yatim nyoe. Neuk, bék batat keuh beuh. Nyoe meunyoe batat, meunyoe hana kajak sikula, meunyoe hana kajak beuet, nyoe buleuen ukeue kamoe hana meubi lé péng jajan keu droeneuh. Oh watée kana peue tajok ka jeuet tapeugah, tapi meunyoe hana tajok sapeue reuncana peugah, ci peugah, nyang iboh ileuem neuh han. Lôn ureuëng meungon ngon yatim. Ka 7 thon lôn mudeb deungon bermacam karakter aneuk miet nyang na idéh hidayah. Ratusan nyawa. Maka lôn peugét perbandingan antara aneuk yatim A deungon aneuk yatim B. Lôn peugét perbandingan antara si C deungon si D. Artinya peue? Laén aneuk yatim, laén cara pola pikir. Sebenarnya mereka tak bodoh, tetapi mereka tidak tahu mau mengadu sama siapa. Semoga nyang lôn peugah nyoe na peurhatian bak ureuëng droeneuh. Meunyoe neupeugah hana teuh cara, malam nyoe ka lôn peuleumah cara. Hana hék Teungku tasantôn aneuk yatim. Meunyoe tatem meupeuteubiet-peuteubiet breueh saboh mok sapo. Saboh mok mantong mak sira tajak beuet, sira tajak beuet. Nyoe ka na remaja masjid nyoe. Remaja masjid dah hana muphom buet, beuna tugaih lah. Putra teuma remaja itu, remaja peue teuma ya awak kah nyan hana buet sapeue. Nyoe kulakée meu'ah nyan hana kukheun lom, hana takheun keu awak droe keuh. Nah, kukheun ju sigoe-goe kuteumé. Artinya, watée uroe Jumaat, tanyoe remaja masjid gabong ngon ketua pemuda. Geubantu lé duson maséng-maséng. Nyoe lheueh haba malam nyoe, barô kuriwang lom keunoe. Nyoe bék undang-undang lé, ka seb, lôn sigoe saya kujak, han seb kujak, han seb watée kujak bak thot. Meunyoe neutem peujalan, insya Allah Taala beurangkajan meunyoe na watée neuundang neuyue jak, lôn riwang lom. Insya Allah. Putra teuma tuah kamoe biak, ci duek rapat lheueh acara nyoe. Buleuen nyoe geutanyoe seutôt menyelamatkan generasi yang ada. Meunyoe sama-sama tatrot, keuchik neupeugét pengumuman neudampingi, teungku imum neupeugét pengumuman, duson membantu pergerakan aneuk yatim. Nyoe panitia malam nyoe, nyoe panitia santunan ju tapeugét. Beuberjalan tiap bulan. Ka han ék tatreun tiep minggu, tatreun sibuleuen sigoe. Ketua pemuda geutreun gampông droe geuh. Nyoe resmi tapeugét pengumuman bak mic, ikeue camat empat tapeugah haba, ikeue raja imum chik. Hana ilegal-ilegal nyoe, legal. Ketua pemuda beserta jajaran pemuda ci treun adoe meutuwah lam gampông siat. Jak lakée breueh. Bak soe kulakée biak, hai bak ma keuh. Hai kana mak maséng-maséng keuh. Ha. Na kata? Hana, hai sabab kukheun bak ma keuh. Hana kata kan? Mang bak soe cit? Bak ibumu. Bak soe kalakée? Bak ibumu. Bak ayahmu. Ha, ngon bék kata. Nyai tanyoe kan mandum na ateueh nyoe. Neupeuteubiet breueh saboh reugam, han gasien, han papa neuh. Nyang papa tok ureuëng kriet, meunyoe ureuëng kriet tak maté keu papa. Nyoe talôn peugah nyoe mangat beutôi jih. Cukup phét, cukup sakét, meutiet-tiet lam jantong bak manusia kriet. Nyan meunyoe bak ureuëng liet sapeue tam teumai. Pajan barô hana kriet lé, teuka maté teuntu lagée geupeugah bunoe. Ci treun ilée tangieng bukti buleuen nyoe tabuktikan. Padum aré meurumpok breueh, padum ploh kilo meurumpok breueh lam gampông nyoe, gampông tetangga dan gampông-gampông laén. Padum meurumpok péng. Nyan péng nyan takumpulkan berapa yang dapat bagi sama rata, breueh bagi sama rata. Soe tuoh kadang eunteuk jeuet tatamah keu ureuëng gasien nyang beutôi-beutôi gasien meutuan lhée droe. Meulimpah rayeuk manfaat cara meutuah. Nyan ka göt gampông. Nyan hana payah jak preh péng gampông. Hana payah jak duek rapat, jak pupah bak péng gampông. Meunyoe mandum péng gampông tajak pupah, hai timpah. Si beda ji pendapat karena beda pendapatan. Pakon beda pendapat, beda pendapatan. Meunyoe sadub gaji, pane dawa. Karena han sadub. Ci pupah bacut-bacut tepat. Nyoe neubi ngon han neubi, lôn ka lôn peugah. Andai kata berjalan, karena uroe nyoe, nyoe lôn peugah tanyoe bak media. Andai kata berjalan, neumediakan. Neukirém data droe. Ngat tapublikasi, ngat meunarik ureuëng laén. Nyoe uroe nyoe hana peue tapreh bak po nyoe, tapreh bak po jéh. Bak soe taneuk preh? Hai tapreh bak peumeurintah, peumeurintah teuh. Hana meutaturi piléh peumeurintah. Peumeurintah peureulée watée ka toe pemilu sagai. Ha, watée ka idrop lé KPK nyan ka trok u dayah yue beuet Yasin bèk idrop ilée. Nyoe kon kukheun, kupeugah. Ha, aléh pih muphom. Nanggroe geutanyoe teungoh kolek. Meunyoe mandum neupeugah Pak Camat, Pak Camat geulakée treun. Geulakée minah. Geulakée minah keudeh-keudeh humila nyang keudroe. Nyan le that laporan nyan hai geupike, deungon sidroe geutubai aju-aju keucamata geuh. Hai geupike gumi nyang that-that. Tapi meunyoe ramé-ramé tameutem-tem, insya Allah ata nyoe selesai. Insya Allah selesai. Meunyoe bah aneuk yatim ka selesai, bah ureuëng gasien ka selesai, nyan na keumudahan geubri lé Allah. Caci mulai, sang-sang nyan kon hal kecil, tapi Allah, 21 boh ayat dalam Al-Quran, Allah menyebut aneuk yatim dan fakir miskin. Berarti berita aktual, berita aneuk yatim. Kon berita pura-pura anggu. Fir'aun lé lhèe geuseubut lam Quran. Hana peunteng that Fir'aun nyan. Tapi ramé ureuëng nyang lagée Fir'aun. Nyan nyang jai that geuseubut lam Quran. Fir'aun sidroe sagai, nyang lagée Fir'aun nyang ramé. Ha, Karun sidroe sagai, nyang seutôt jejak Karun nyan nyang ramé. Semoga Allah Taala neupeujiôh geutanyoe daripada nyang namanya kejahatan. Semoga, insya Allah. إن الله وملائكته يصلون